ndava lowa ndovena mgozi muswa ndona musi ndosiringa nga maanḓa kudifa ndosiringeya ndonengiseya ndonengiswa ndikochina ka Facebook ndotakala nga maanḓa ndiko scrolla down kutangana na post ndivona lunyadzo lwa hone nduri vhathu avafhe pachishona shona uwesa tshifhinga tsho create post ya lunyadzo ka African Queen nikomfa musa bezo narishamba nga Venda Queen kana Limpopo Queen African Queen ngomfa Continent Queen ngoma ngamini ndinyi muthu ane opererawo ane ukadi compare mukosi na makazi ningataka compare upcoming artist na African Queen zitwa guys wezo mara uchipenza mfi mbudziso ndinyi otherawo apa mukosi bonus makazi budget nduri ni abazori muthu opostayo machimba ya sikolo nyangoya oyo over sikolo nga faster bonus budget ndambo jafano fana zitizi ndamba bonus na budget jafano fana zitizi na okay mani ndiadresse fungeli nene kono ngari mukosi uba obadira abantu uri every time achiposta rwimbo kana makazi anga nchalo iboruswa vambe machimba bari ochira mkosi yangandirade ndikutamba runyimbo raoneka YouTube apa tuli diva first time ndikutamba chotoma disappointment runyimbo raone bichi laone lokopiwa bichi la makazi futi nduri ene mune mkosi okochera African Queen ili bichi lila bonasi lifanana na makazi ufumila bora runyimbo ra makazi na jijila mini mada kutswa ndibichi laone achisapanda uri minabe aribone asiswa kinchama kadzesho mara muthu ukodopeza abangazi balls to compare African Queen na mkosi upcoming artist mkosi mandini budzi apa kharajanga inwi nikoba upcoming artist usukera nishifa ngomfa musi ngopera Venda page arali uri niko performa kama sango anda ndi Zimbabwe na kutana page ngene po page tina yana zino lichani udita ngari notanya hori ya dozori nikubadira abantu raposta machimba kama makazi inwi na Donald T ngasibena vuwa noswika ka level ine makazi abakayo nikomfa musi ndikocheka runyimbo raonera bonus apa ka YouTube rova this year 40 September so far ururimo ruka 196,000 views ramakazi budget rova mroba 1 day ago and already ruka 118k views ngozipfa musi mroba 118k views zino rupeni mwezi mchipezi ndova na zoitini after ndobana zibolsi zori makazi ukopera imi ara mengwa copycat apa muthu okopera ndimi makazi onchalo imbo na kimunada rofingaka kale nizawe unapala yari mini nakayanga yakona itoda bonus ini 1 2 3 nkoncha limbo bonus after ngotokile mazuri makazi okopera imi ndoni mikra janga ana talent ndini buzene chotoma nango afingo nkopefuma gai nga mahara nekashiyana ngaside andangaside kasho ine doda ndikubona muna kupefuma never zino lichani unyagopfuma nga makazi lichani unyaguduma nga makazi lichani unyagoba relevant nga dzina la makazi ngori nena ini rakasandane nena ini rakasudura kambonzi mtii efuti mzanzu ngoma nga mahara nikoba upcoming artist kanchifa